Ha, düşünüp durma artık. En fazla kapıya gelir yok deriz. Saklarız sizi. Ya gelip evimi arayacak hali yok ya. O kadar haddini aşamaz. Bilemedim vallahi. Akşama misafir mi var anne? Babam öyle bir şey söyledi de. Yok kızım. Melek teyzenler için demiştir. Peki. Ona pek öyle gelmedi de. Ay Başak, gerçekten misafiriniz varsa biz... Yok Melek ya ne misafiri? Sizin için demiş işte İhsan. Şunun altını kısayım. Zehra. Sen bir koşu bir ekmek alıp gelsene bakkaldan. Tamam. Kızım benden güzel yapıyorsun vallahi. Unutmamışsın. Kız niye unutayım? Orada belediye başkanı mı yapıyor yemeği? Gene ben yapıyorum Almanya'da. Ne yemeklerimizi yaptım. Kerem var ya, bayılır beyran çorbasına. Hele sen ufaklığı gör. Lebeniyeyi nasıl yiyor, nasıl böyle? Buradaymış gibi büyütmüşsün çocuklarını. Benim kız var ya ağzına sokmaz. Şunları bir kaseye alalım mı? Var mı böyle? Oha! Önüne baksana be. Sen miydin ya? Nereye? Hiçbir yere. Ha, oraya buradan gidilmiyor yalnız. Çok komik. Sıkıldım evde, hava almak için çıktım. İyi. Dikkat et. Ekmek vereyim mi? Ata ata gidersin, evin yolunu bulman daha kolay olur. Stand-up yapsana sen. Harcama buralarda. Gerizekalı ya.